Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no zoo siab kuv yuav los piav txog ib qho xwm txheej los yog ib qho xov xwm uas txaus ntshai tshaj plaws rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws nrog kuv paub thiab nrog kuv mloog na yom. Yog li ntawd thov caw sawv daws mloog tau yom. Zaj xwm txheej no mas nws txaus ntshai thiab muaj tseeb kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Tau ntev niaj ntau xyoo los lawm, xyoo 2019 ntawd kiag xwb ntag na. Hnub vas thib 31, lub sij hawm thaum uas yuav luag kaj ntug kiag ntawd nws tau ntev niaj ntau xyoo kawg nkaus lawm ib tsoom phooj ywg. Twb tshwm sim los tau ntev niaj ntau xyoo, twb yog ib zaj dab neeg uas qub tshaj plaws lawm. Nws tshwm sim puag xyoo uas 2019 lub 12 hlis ntuj tab tom yuav tag kiag rau lub xyoo tshiab 2019 yuav tawm kiag rau 2020 tau ntev kawg nkaus ntawd lawm. Mas muaj ib tug phooj ywg na, nws tus poj niam tuag no na. Mas thaum lub sij hawm uas muab coj los ua dab ua qhua ntawd ces yeej tsis muaj xwm txheej dab tsi thiab no. Tab sis mas thaum uas muab tus poj niam coj mus faus los yog coj mus sam sab tag ntawd los tau ob peb hnub ntawd kiag xwb no na, ces lub sij hawm ntawd ces ua cas pw pw ib chim hnov los ua cas tus poj niam tuag ntawd pheej los pw ntawm tus kwv tij no ib sab. Ces ua rau nws ntshai heev lauj, tos nco ces poob kiag qab txag xwb, tos nco ces poob kiag qab txag xwb. Niag ceg luv tsawv thiab ces muab tog teem nce rau saum txaj thiab ces poob los nplawm lub tog no mas tav tshuav dam xwb. Ces tau kiag ob peb hnub ntawd kiag xwb ces nws yeej txhawj kawg nkaus li ces nws tab tom yuav mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj npaj ua neeb ua yaig rau. Ces nws los kuj mob siab kawg nkaus rau nws txoj kev ua neeb ua yaig los thaiv tus dab tuag los yog nws tus qub poj niam uas tuag ntawd lawm. Tab sis mas nws tseem tsis tau npaj tau ces nws tseem mus ua si rau nram ib lub tsev kawm los yog tsev kawm companion nyob rau nram lub qab dwj npas no na. Ces nws tseem mus nyob rau nram lawv lub hom phav los yog lub tsev uas cov tub ntxhais hluas tuaj kawm ntawv. Ces yog ib lub tsev qub qub uas ntxim muaj nas tsuag thiab ntxim muaj kab laum pij coob tshaj plaws, yog ib qho chaw uas txaus ntshai tshaj plaws no na. Ces nws tseem mus nyob rau qhov ntawd ces ua cas tib pliag ntshis ntawd ua cas tseem sim hnov tsw tsw lwj, ua cas tseem sim hnov tsw tsw lwj. Nws ua tib zoo mloog ua thiab ua tib zoo ntsia, ub, tsis yog kuv nyuam qhuav tso paus sav. Ces nws xav hais tias tej zaum yuav tsis muaj dab tsi vim rau qhov nws nyuam qhuav tso paus tag ces ntshe tsw nws cov paus xwb no na. Ces nws thiaj li txav zog mus rau tom ntej, ua cas haj yam tsw lwj thiab. Nws ntsia kiag hauv ko taw, ub, cas cov nas tsuag tuag uas lawv muab lom tuag yuav mus coob tag npaum li, ces tsw lwj ntxiag ces tsw ob peb yam sib tov ces ua rau nws yuav luag xob laus hauv kiag. Ces nws xav zoj, kuv lam mus xauj tom ntej me ntsis seb puas muaj dab tsi nyob rau hauv no ces nws thiaj li txav zog tom ntej, hub, ua cas muaj ib lub txaj nyob tod, ho muaj ib daim pam ntuag ntuag, nas los pw ntsuag qees ho, nws tus poj niam uas tuag ntawd los nyob kiag rau qhov ntawd thiab. Ces nws phwb tig rog khiav no na. Nws khiav los ntawm lub qhov rooj mas yeej tsis ncaj lub qhov rooj li, los tsoo cov tab txaj los yog tsoo lawv tej txaj uas qub uas lawv nyob ntawd ces vau ntsuag qees los tom no ntawd xwb. Ces nws khiav, ces nws khiav los vij lub tsev ntawd ob lwm no na. Ces tus dab tuag los yog nws tus poj niam no na, muab nws caum ncig ob lwm qhov ntawd ces nws khiav ncig rau sab pem ces ua cas tib pliag ntshis tshwm sim muaj ib tug los ntxiv ces peb tug poj ntxoog no na. Peb tug dab tuag ces ob tug ces zoo ib yam nkaus nws tus poj niam, ho muaj ib tug ces zoo ib yam nkaus li kuv. Ces ob tug ntawd ces twb tsis txaus ntshai li kuv no na. Ces nws ntshai tiag tiag li, nws khiav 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 ces nws yeej ntshai tshaj plaws na. Nws khiav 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 ces nws yeej xav tias zaum no tsis dim li lauj no ces peb lub sij hawm ntawd ces peb peb leeg pw ua ke ntawd na. Ces nws khiav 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 ces nws qw no ces wb hnov dheev wb tsaug taw, nws hnov dheev ces nws piav nws zaj npau suav no mas txaus ntshai tiag tiag. Npau suav poj niam tuag los ua dab caum yus mas txaus ntshai tiag tiag na. Zaj xwm txheej no tshwm sim tau muaj tseeb kawg nkaus na. Nws yog txoj kev txaus ntshai thiab txoj kev txaus rhiab tshaj plaws nyob rau hauv txoj kev dab ntub npau suav na ib tsoom phooj ywg na. Ib tsoom phooj ywg, yog hais tias leej twg tsis tau ntsib qhov xwm txheej los yog tsis tau ntsib qhov teeb meem no, txhob rawm zoo siab na, yog tias leej twg ncauj ntau tseem tau kua haus, vim rau qhov nag hmo peb yog cov ntsib kiag lawm peb mas ntshai thiab txaus rhiab tshaj plaws. Lub sij hawm thaum ntawd yog lub sij hawm uas 4 moos 30, es tab tom yuav pom kev tsis pom es ua rau yus mas pw nyuaj nyuaj tas zog ho hnov los ces yeej ua tig tsis tau rau qhov twg li, tig rau qhov twg los qhov chob xwb na. Ces ib tsoom phooj ywg na, kuv qhov xwm txheej uas tshwm sim tau muaj tseeb thiab txaus ntshai kawg nkaus no, tej zaum kuv yuav muab tham los tso tseg thiab los xaus li no xwb. Yog hais tias leej twg tsis tau pom thiab tsis tau ntsib qhov teeb meem no, yog tias xav paub tseeb tshaj qhov no ces tuaj nrog kiag kuv tham, kuv mam li piav kom tseeb tshaj plaws. Rau qhov kuv ntshai dhau lawm, qhov xwm txheej no tshwm sim tau txaus ntshai dhau lawm ces kuv yuav muab piav ntshe yuav tsis txwm thiab tsis ntxaws. Yog tias leej twg xav paub tseeb thiab xav pom qhov ntsiab lus tseem tseem ceeb kiag cov hneev taw uas peb khiav hauv dab ntub npau suav no no ces tuaj nrog kiag kuv tham, kuv mam li coj nej mus kiag ntag no na. Es yog li ntawd thov foom ib lo lus zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws kom txhua leej txhua tus, yog hais tias tus tsis xav ntsib los kom tau ntsib, ho tus tsis xav pom los kom pom. Es peb sib ntsib li no xwb, yog tias muaj noj muaj haus ces nej hu tau, ho yog muaj hauj lwm no ces kav liam nej ua nej nawb mog.